Mi bel go na minister van Financiën. Dan mi aksi minister van Financiën. So fara mi sabi, so fara mi sabi, yu stort moni kba gi Sociale Zaken. Yu stort moni kba gi Misi Amafo, minister van Sociale Zaken. A taki kon check en voor alle zekerheid. A go na en computer, a aksi den man fu, a aksi financiële administratie. A man taki vanaf 1 maart, vanaf 1 maart a AKB, a pikinnengre moni stort. Mi aksi masra Dile, terwijl wi e hari go doro tapusei, un ben go richting Asidohopo. Mi taki yu, hesbi te nanga gaw, go na foto, regel a sani. Want dus die mensen zijn ontevreden. Dan blijkt dati Sociale Zaken, èn wi e taki live, un no de no baka ini wan pikin kamera e taki tori. Un taki live, dan Sociale Zaken kba, Sociale Zaken. A minister san e beheer Sociale Zaken, a klari a moni fu den kinderbijslag. Die zaken berusten niet op waarheid. De middelen van AKB zijn nimmer, nimmer besteed aan andere doelstellingen dan voor het uitbetalen van sociale voorzieningen. En ik kan aangeven dat nadat op 3 maart de storting is geweest op onze werkrekening, zijn wij begonnen met uitbetaling hier in Paramaribo op 10 maart. Ja? En tot nu toe zijn we bezig met de uitbetaling in alle districten zijn we bezig. En op dit moment, als u uitgaat van vanaf 10 maart, hebben we al 85% van de middelen uitbetaald aan de aanvragers. En dat betekent van de 83.000 kinderen die in aanmerking komen voor AKB, dat we al 64.000 kinderen hebben uitbetaald. Om het maar zo te noemen. En dat is precies 85%. Dan mi taigi den sma taki, yu si fa mi seni meneer Sarju gwe, yu si fa mi seni meneer Sarju gwe, binnen wan wiki, maximaal tu wiki, a moni e pai. Niet wetende dat a moni gebruik tapu wan tra fasi. Dat die minister kon, minister Financiën, masra Rusland, confronteer a minister fu Sociale Zaken, san kisi a 32 miljoen, dan a gebruik a 32 miljoen gi tra sani. Dan a moni ben skeer, a moni ben kba. Mi taki minister, mi pramisi den sma dape, yu mus stort moni baka. Dan minister stort a moni baka. Yu sabi taki den man no pai a moni ete. Nogmaals, er zijn geen twee stortingen van AKB geweest. Er is maar één storting, zoals het begroot is in onze begroting, en dat is 28 miljoen. Yu sabi wan bribi taki Sociale Zaken abi a dek'ati fu go na den dorpu, dan a e pai bepaalde sma, dan a e fara go doro. A e pai bepaalde sma. Dus mi yere Guyaba, dan den pai 30 sma. Mi stop na Slee, mi taki, mi stop na Slee, mi si den betaalmeester dape, nanga den kofru nanga den slot. Dan mi taki nanga kapten Wase. Mi taki kapten Wase, fa a waka disi sei? Den man kon pai wantu sma nomo. Den sma pai wantu sma boto pasi. Ik wil hierbij duidelijk stellen, selectief betalen, dat kan niet. Dat kan helemaal niet. Als we kijken naar de administratieve voorbereiding die plaatsvindt door een bepaalde afdeling die belast is met zaken van cliënten, voorzieningen van cliënten in orde maken. Den man wani gebruik a sani meki a volk fu boven Suriname mandi nanga NDP. Ma mi kan taigi yu taki den lei. Dan radiostation Maifei leg a probleem uit. Dan wan man fu a partij san de ini a coalitie e abi a dek'ati fu taki a moni kba, meki a president sodemieter op. Wan man fu a coalitie. A president mus sodemieter op. We yere, abra wan aantal dei wi o stem. Abra wan aantal dei wi o stem. Want kosi yu bigisma. Oké dan. Hallo. Hallo. Kosi yu bigisma na noti. Kosi yu bigisma na noti. Na fu kon begi en baka. Èn dan baka 25 mei aanstaande, dan wi o luku suma o sodemieter op. Baka 25 mei aanstaande, dan wi o si suma o sodemieter op. Wi o si suma a volk fu Sranan o sodemieter op. Tide mi e taki nanga a volk, den mag fu sabi tak' ala den sani san den e taki a no tru. A AKB moni, mi leki Alice Amafo, minister van Sociale Zaken en Volkshuisvesting, mi no gebruik no wan moni fu AKB of wan fu den tra sociale voorzieningen gi wan tra sani. Te a moni stort, san a moni de fu du nanga en, wi e du dati. Èn omeni taki go waka. Wan fu den na ai, ala sma wani kisi a moni vlak voor 25 mei. Terwijl a moni, wi abi wan afdeling san e pai a moni a heri yari langa. Èn unu no man tover. Ma leki san mi taki kba, 85% fu a moni, sinds a moni stort 3 maart, èn unu ben mus meki un voorbereiding dyaso na ini Sociale Zaken, 10 maart un bigin fu pai a moni. Mi kan geef aan, ala den presi pe a moni pai kba, tak' nownow na 15% nomo fu a moni libi fu pai. Èn wi e du best, a plan leki fa a meki fu kba pai a heri AKB, un bigin 7 maart, un bigin 10 maart, èn wi e eindig dape ergens na augustus.